Етӗрне районӗнчи Килтӗш ялӗ иккӗмӗш тӗнче чемпионӗпе мухтанма тивӗҫ. Польшӑра иртнӗ ҫамрӑксен тӗнче чемпионатӗнче Клавдия Афанасьева ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. 23 ҫула ҫитмен хӗр-упраҫ йышӗнче хутшӑнма хӑй тӗллӗн ирӗк илнӗ спортсмен вӑхӑчӗ пӗр сехет те 31 минут та 15 ҫеккунт. Квалификаци кӑтартӑвӗнчен тепӗр майлӑ каласан пӗр сехет те 36 минутран хӑвӑртрах утса тухакансене тӗнче чемпионатӗнче хутшӑнма ирӗк параҫҫӗ. Ҫапла майпа ҫитес уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен пуҫласа 13-мӗшӗччен Лондонра иртмелли ӑмӑртура чӑваш пикин тепӗр хут 20 ҫухрӑма парӑнтарма тивӗ. 26 ҫул каяллахи Алина Иванова ентешӗн ҫӗнтерӗвне Клавдия Афанасьева ҫӗнетме васкать. Ҫак Европа чемпионатӗнче малти вырӑна тухасса эпӗ питӗ шаннӑ. Хама хам ӗненнӗ. Старт умӗн ман питӗ выляса илес килнӗ. Ҫавӑнпа та хамӑн ӗмӗте пурнӑҫлантартӑм. Ҫак ӑмӑртӑва мана хутшӑнма ИААФ ҫул уҫса пачӗ. Вара унта Раҫҫейрен Европа чемпионатӗнче икӗ ҫынна кӑна янӑ. Ҫавӑнпа та манӑн питӗ лайӑх утас килчӗ. Халӗ малалла эпӗ тӗнче чемпионатне хатӗрленетӗп.